Musica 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 Fermo Prego Musica Posso dirlo, si no? Musica oh oh B 5 9 5 9 5 9 0 C 1 C 1 C 1 2 2 2 2 2 2 2 3 2 1 2 2 2 2 2 2 2 2 3 2 1 2 2 2 3 2 2